Kier a hasi uso di e oportunidat aki pasobra mi a bisa nan ayera tambe ku públikamente mi lo hasi un diskulpa na nan mirando ku den e periodo ku nos a kondusí kisas tabata tin palabranan ku a wòrdu usá ku ta krea diskordia na ámbos banda i bij deze mi kier hasi un diskulpa públiko tantu na e taksistanan. Ningun momento tabata e intenshon pa generalisá pa bisa ku tur taksista ta mesun kos i esaki mi kier a Pidi mi disculpa na nan. Wel, e taxistanan tabata basta duidelijk y contundente ayera cu si no revoca e ora ey ta bay over na mas accion. Mira minister ta bolbe menciona awe cu no ta bay revoca, si ta pidi pordon of pero e ora ey con ta pensa cu ta bay yega na un consensus si no tira un poco awa den e biña. Mi a palabra cu e taxistanan cu di nan banda De ultimo dianan taxistanan ta aserká mi pa pidi diskulpa di e manera ku nos a ekspresá nos mes na otro i mi a bisa nan di mi banda ami lo duna un diskulpa públiko tambe na nan. I pa loke ta trata e MBnan, loke nos a palabrá ayera ku nan ta bai manda nan zienswijze, dus por eskrito riba esakinan i despues di nan nos lo kontinuá ku e diálogo. Dus esei mi a palabrá ayera ku e taksistanan i nos ta keda na espera di risibí nan zienswijze. I ayera tambe ora e reunion a of durante e reunion nos a palabrá tambe over e e e tema ta tabata ta e penshun i ayera mi a risibí un karta tambe for di PFTSA ku nan ta willing pa kontinuá of habri e diálogo ku e taksistanan por yega nan penshun. Dus tin vários otro puntonan ku nos tin ku diskutí ku otro i ta kosnan positivo pa por duna perspectiva pa loke ta trata full e sector aki na. Pa locual ta e cantidad di permisonan cu minister a yega otorga den pasado. Mester tin un idea cuanto esakinan tabata ta di locual ta e traspaso di e permisonan aki? Cuanto permiso m'a otorga den pasado? Of yega di traspasa? M'a bini m'a haya un total di 465 taxivergunning y ainda tin e mesun cantidad y awor di kinanan cu e otorgamento Esaki lo bini un adishonal di 50 vergunning èkstra, pero traspasá mi bai bisa bo un sifra awor di kinanan, mi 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 lo tin miedu di bisa ku mi ta gañá bo, pero si mi no ta erá den sala di parlamento mi a bisa ku e kandidat di traspaso tabata ménos di 30 si mi no ta erá. Esaki ta ta mas òf ménos ku e ministernan anterior? Mi tin, mi lo mester verifiká tur e informashonnan akinan pa bo pa mi por duna bo datosnan konkreto. Por último, e ora ei nos no por kuklí tampoko ku esaki tin nada di ber ku e momento ku awor ta tumando lugar di un kampaña elektoral ku ta duna bo e persepshon ku ta bai duna un 50 permiso i nan. Oke, klaro, bo ta wak e trayektoria ta te banda di desèmber, pero e persepshon ku ta pone riba dje mester ta wak. E otorgamento ta tuma lugá 1 di novèmber 2024. Nos ta trahando riba full e trayektoria akinan di novèmber 2023. Dus un periodo hopi largo, no ta pasobra motibu ku gobièrnu ta demisionario esaki ta tumando lugar. Nos a bin ta traha riba e proseso aki ku diferente departamentonan di gobièrnu, tantu bit, Tambe no ta restorá bou di mi ministerio i DTP pa nos por a digitalisá ful e proseso akinana pa nos por a yega akinana i mi ta kere kompromiso di nos ta pa brinda transparensia i efisiensia den ful e pa loke ta trata e proseduranan gubernamental i ku e plataforma akinana ku e e formulario digital. Esaki ta duna nos i ta duna klaridat i duna perspektiva na henter e komunidat di Aruba di e avansenan ku nos ta bin ta hasiendo riba e tereno aki.